Salut ma gang de vous autres, bienvenue à Metal Gras. Aujourd'hui je vous parle du quatrième album d'Annihilator, King of the Kill. Bye bye Alternator, bienvenue Groovylator. Oui, l'album démontre beaucoup d'influences groove, ben des influences c'est plus. Regarde maman, moi tout je suis capable de faire du groove. Calice. Puis non, je dis bye bye Alternator. Il y en a encore de l'alternatif sur cet album-là, stressez-vous pas, il est poche. L'album où c'est que Jeff Waters tombe tout seul. Bon, le monde dit ah, c'est le premier album où c'est que Jeff Waters démontre que c'est lui le groupe. Dans les années 80, il arrêtait pas de crisser tout le monde là, puis d'en ragager d'autres pour en crisser d'autres là. Jeff Waters est juste bipolaire. Bref, et tout, c'est un album où c'est que il chante, Jeff Waters, et non, il chante pas. Il parle avec un peu de gorge. Ça enlève beaucoup de charme à des tunes qui auraient pu avoir un plus grand potentiel. Puis contrairement à Suicide Society, sa voix est juste mais. L'album commence avec The Box, du slow metal poche comme on l'aime pas. À la fin, il arrête pas de dire don't push me, don't push me, don't push me. J'ai juste envie de le pousser en bas d'un pont, ciboire. Après ça, t'as King of the Kill. La tune, c'est que Jeff Waters s'est dit bon, ça va me prendre au moins une tune que j'aurais pas honte de jouer live. Une bonne tune trash. Ceux qui auraient pu être meilleurs, c'est pas dans mon top 10 de mes préférés, mais c'est une bonne tune. Après ça, on a Hell is a War qui nous prouve que la guerre c'est le mal, voyez. Comme ça aurait pas été fait des milliers de fois, mais bon. Du slow trash aussi utile que du poil pubien dans une gomme. Elle décolle à un moment donné pendant un solo pas trop pire, pis boum! Elle ressuce des pénis de lamentin encore! Bliss, c'est une tune instrumentale pas longue qui donne quand même un grand espoir. C'est une joke, elle vaut pas de la merde. Second to None, ça prend un bout à réaliser que t'es pas en train d'écouter Toys in the Attic de Aerosmith, pis bon, ça reste une bonne tune rapide. Tant, la vitesse égale bonne tune. Jeff, sors ton calepin de notes, pis prends des notes. Un petit point de plus et tout au bridge de cette tune là. Après ça, on a la tune Annihilator. La tune commence avec un groove que t'as envie de te taper dans les mains. Du groove push. La tune porte ton nom de groupe. Du groove push. Inconduite de partie, retourne te cacher dans ton coin en dessous de la robe de ton père. 21. Une tune 3/4 trash. Faite sur le jeu de cartes 21. À une tune sur le solitaire pour la dame de pique. Bref, la tune c'est comme du Pepsi Flat. In the Blood. Encore une balade sans rien. Jeff, va falloir que tu comprennes qu'on s'en calisse de ton côté émotionnel. La tune c'est comme se faire servir un paquet d'os au resto. Est rendu où la viande? Fiasco de Slate est un 10 secondes inutile de ma vie que je retrouverai jamais, suivi de la tune Fiasco. J'ai dit que quand Jeff Waters va à 200 km/h, il peut jamais se tromper. Après la merde que je viens de me faire garrocher, c'est dur de s'essuyer puis se dire « oh ben là je t'aime ». Tune trash. Ok, les riffs couplets sont poches pis le reste c'est pas pire. Catch the Win. Instrumental clean pour la première partie qui a de la distorsion dans le bridge puis revient clean. Mange-moi Jeff Waters, fais juste me manger. Speed. Bon, une tune un petit peu plus trash, mais elle commence avec des bruits de char. Sans joke, c'est impossible de pas rire quand les bruits de char commencent. C'est l'équivalent musical de... Tu sais, quand j'avais 5 ans, là, j'avais un bicycle, puis j'avais mis un petit bout de plastique dans les rimes pour que je me promène, ça fasse brrrr, pour que je me pense cool, comme si je conduirais une moto. Cette tune-là, c'est l'équivalent musical de ça. T'as envie de te mettre la main sur la face des fois tellement que c'est cucu. Mais bon, il y a quand même de la vitesse, c'est quand même l'Annihilator, c'est pas trop pire. Puis ça finit avec Bad Child. Aussi entre le clean, le heavy, c'est juste meh. Les bouts heavy auraient pu être bons s'ils n'auraient pas été scrappés par des bouts clean. Bref, overall, même les bonnes tunes manquent de cheerleaders qui se calissent dans un grinder. Ça manque de violence. Je comprends pas le monde qui ont donné une bonne critique à ça. Le standard, c'est genre 7 sur 10. Voyons donc, même les... Non, ça marche juste pas. Je pense j'y donne un 4.5 sur 10. Regardez, là, Set the World on Fire est meilleur a des meilleures tunes que ça.
Non, 4.5 sur 10. Là, c'est le temps de faire un zoom sur ma Grosse face! Êtes-vous un fan de cet album-là? Vous voulez m'expliquer qu'est-ce que j'ai oublié? Laissez-moi en commentaire parce que sincèrement, non, je comprends rien là-dedans, Parking of the Kill. Bref, à vous des suggestions sur qu'est-ce que je devrais critiquer par la suite. À vous des commentaires à me faire. Écrivez-moi, je vous lis toutes.